Mana orang apa? Hayırlı iş, hürmetli avdaşlar, kelgen konaklar, jüri ağzaları, hem de indi şuşu zalda bugün keyif aşırıga jıyılgan barlık tomaşaşılar. Biz sizni bugün şoyanlar hem topkırlar oyununda selamlağı bizge bir şartbız. Jir şarında kişilerden başka bir güne caniyası da külmey. Külü kişilerinin en kurkem sıfatlarından birisi. Bilübüşçe, külü kişinin keyfingine kütermey, selametliğine de fayda. Şulay bulgaç, ey de güzeli dostlar, bugünkü kişide küterinki keyif bilen oyunda katnaşışılarga güçlü alkışlar bilen yardım edik. Bugünkü KVN oyununun teması Zimniye rekorды кто круче деп атала. Hazır indi tomoshaşının kütüp algan vaqti. Sahnamiz türüne bugünkü kişi heroyların KVN komandalarini chaqiramiz. Birinci komanda шығыш ясый улда bulsa, Dümey Ağıl Совeti hakim komandası. Rahim etiniz. Kelesi komanda Urmet komandası. Hem de indi altıncı komanda Sulti Ağıl Совeti komandası. Hazır men sizni tag'i bir komanda bilan tanishtiram. U da bo'lsa bizning bugungi jюри komandasi. Рамазанов Тимур Альбертович, заместитель главы администрации по строительству и жилищно-коммунальному хозяйству. Султанов Альмир Рамилевич, представитель МКУ управления образования. Ахтариева Эльвина Ильсуровна, специалист комитета по молодежной политике. Hazır sözüne
Dümey Ağıl Hakimiyeti Başlığı Kaşkolyana İnci Fagit kızına veririz. Rahim ediniz. Hayırlı kiş avuldaşlar, kelgen konaklar, jüri. Rayonumuzda bitindi yoğmayala şahsı başlangan KVN oyunları. Mine Allah'a şükür bizning avul bilemesine de kelip jetdi. KVN'de katnaşkan ipteşlerge indi. Olarga oňuşlar dileyik. Yalgışmasınlar, birsine birisi konkurentlikkenin sizmesinler. Barsının da oyunları özlerinin kömülüne yatkança matur bolup ötsin ideyesi kiler. Rahmet kifayet. Rahmat, zor etip dilekler sizge. KVN'da şubağa salu yaki жеребьевка. Konkursta qaysı komandanın birinci bulup шығыш yasayaşağın bilgileyin. Hem şunun için men öz qırıma 3 komandanın kapitanlarını çağıram. Sizning oldingizda 3 kartochka olacak. Jirebede nindi sonini tortib chiqarasiz, o'yinda shiratig'iz shol bo'lar. Demaylar, birinchi son ostida Urmat. Üçüncü son Hamide Sultan, ikinci son. Şulay etip, şoyanlar hem tapqırlar oyunu sınavın başlayız. Zalda oturgan tomaşaşı, o'zingizning kuchli alqışlarınız bilan yordam etersiz deb ishonib qolarız. Bugungi giroylarga oňuşlar tileymiz. Hazır bizden sizge kichkina muzikal ishtanash. Silmişim seyen sıman parlar ya. Seven parlar barba yetti bilyama. Tabiatlı safotuna seni bakma. Yaratuma yarsın ömrüm. Kadar durma yarsın ömrüm. Şirkan yolda zarsın ömrüm. Suyuven kalsam dilemişim. Güneşe nurlar silgülgen şakta. Kılgınında şırvar duvar sinin kapta. Şırvar sensin aminem nazarında. İtsensin nazarında yazarında. Yakuma yarsın ömrüm. Karar durgaylar sinemişim. Şirkan yollar sinemişim. Suyuven kalsam dilemişim.
Ağrıların şerşegana Senin için sayrak koymayı sandılaşta İsmin yandıray kırın oğlan Mine yakar Mine baktılı bu dünyada Senin aşkına Yalan aylar sinemişim Karlar turgaylar sinemişim Şirkan yollar sinemişim Suyuver kalsam minemişim Kalsam minemişim Şulay etip hürmetli tomoshachilar, bugungi birimlerini başlayız. Barысы bizning o'yinda 4 birim, ham birinchisi aning otalar приветствие deyip, her komanda sahnada o'zi bilan tanishtirib o'targa tegish. Maksimal ball 5 ball yig'ishga mumkin. Ham жеребьевка bo'yicha endi birinchi shigish yasay Dumay komandasi. Rahim etiniz. Разминканы башлайбыз. Ногу руки шире, не спешите, 3-4, воздуха, грация и пластика, общий укрепляющий, ободряющий, и если же Hayırlı iş, hürmetli kelgan qonaqlar, tomoshachilar, juri. Ruxsat etiniz bizning komanda bilan tanishtirib o'targa. Bizning komandaning ismi Сборная смелых спортивных ребят. Хоть в лепешку разобьемся, но победы мы добьемся.
Жеребьевка bo'yicha sizni Sulta komandasini beramiz. Rahmat etasiz. Есть ли жизнь на Марсе? Нет ли жизни на Марсе? Hayırlı iş başlarınızda kadar.
Ну, ты даешь, конечно, капитан зачесалась. Может, ты еще команда райсында тапқансың? Оны уйлаштырасы бар ма дейді? Өмір бойы суғаншы болды. Үрмәк суғаншылары? Ой, шәкпет қыздар құрылды. Тікәбет оймы? Тамашашылар нешік сізге ұшыймы? Пойдет ма? Команданың ісімі? Үрмәк суғаншылары! Демейіз! Бейіміздер, жырлаймыздар, ішке бәрден қонғанбыз, бар жақлапта бұлдырамыз, үрмәк суғаншыларыбыз. Күндәшләргә! Жюриға! Біздің жұрт! На максимум по всей стране, на Катаке, в Москве, танцпол везде. Планета расскажет по своей волне, на закате, на заре, танцпол Шулай итеп, безнең беренче бирим приветствие тамамланды. Һәм бу бирим буенча инде максималь 5 балл җыярга була иде. Әйдәгез карап үтик балларны. Беренче Дөмәй командасы. Рәхим итегез, жюри. 4-4-4. İkinci bulub Сульте командасы чыгыш ясады. Әйдәгез, жюрилар. 5-5-5. Һәм дә инде өченче булып Үрмәт командасы чыгыш ясады. Һәм аларның баллары 4-4-5. Ә хәзер музыкаль күчтәнәшебезне бүләк итеп алабыз. Sizgen
konkurs diye atala. Komanda nitide bulsa videorolikning üzügün şayartı formasına özgertip yangıratırga deyiş. Maksimal bal 5 bal jiyarga bula. Rahim etiniz Dümey komandası. Ekranga istiber. Фу, как я намаялась. Поставлю-ка свой любимый компакт-диск. Big Box. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. О, кружевная туалетная бумага. 300 метров кружевной туалетной бумаги. Ну ладно, использую ее потом. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Тимоти, как мне тебя не хватает. О, все фотографии Тимоти. Ошуметь. Итак, здравствуйте, я Константин Иглин и мое кулинарное шоу. Берем хот-дог, намазываем черной икрой и приятного аппетита. Привет, красавицы мои! Ого-го, тут такая важная персона пришла. Новенькая. А чё она такая вся красивая сюда заявилась? Документы покажите, Тимура. Я Тося Кислицына, новая участница конкурса «Веселые девчата 2026». Да я лучший работник кода в Макдональдс. Вот и диплом имеется. Смотрите. Да, мы знаем эти бумажки. Ничего вы не знаете. Ах, так это ты картошку фри принесла? Да, я. А ты чем занимаешься? Да вот, чемпионат мира по кёрлингу завтра. Готовлюсь. А тебе письмо. Просто так не отдам. Танцуй, танцуй. Руку сломаешь. Даже не просчитала. Здравствуйте, я ведущая конкурса «Веселые девчата 2026». Сегодня наш проект покидает Тося. Отпустите, отпустите, я хочу остаться. Пошла вон, Тося, ты бездарность. В следующем этапе всех удивишь. Я буду жаловаться. Дайте жалобную книгу. А не разбери диск, Тимоти. Я буду есть осколки. Черные глаза, вспоминаю, умираю, черные глаза, я только тебе мечтаю, черные глаза. Олдағы видеоролик Сульты командасы. О, классташ. Салам, салам, салам. Yaşta sirkamayın var mı ne? No. Yok, bizimle konuşmayın. Ну, нишек сен анда? Сен шыдап көмейін ағылы. Мен... Қалай білайынды, көтеріш білмеңіз. Апа, сіз дұрыс әйтмейсіз. Ол бек шәт оқыды мәктепті. Әйттім сөз, мәктәбіңлар қашан бедейді ол, мені КВНға қалтын қызылап киініп бәрін. Саумысыз? Сәмсіз, сізді яшы көйінші бұрында балар ямчығыды. Саумысыз балалар? Балалар, әрбір ата-ана сіздің әйбет кіші болып өсуіңізді тілейді. Сіз яқшы кішілер болашақсыз ма? Міне сен ұлым, сен сөйт президент ұлына ұшап тұрасың, үскәк сенден начальник болырсың ма? Әйе.
Менә начальник буласыгыз килсә, ботканы ашап бетерәсез инде. Min de bu bıtkalarını oşa bitirgen bulsam. Ey gражданина, hürmetli demeydiler. Siz bazara varlarız. Bugün kulüpka keliniz, anda kılıyım bular. Bir kumullu kılacak dilerler keliniz. Men selsavitning o'g'li Rajiv Suleymanovich. Sizni Dumay begonasi bilan tanishtiraman. Siz qunaqchi shaqqatan plajga qarshi olasiz. Muncha kerak bo'lsa undashingiz. Mana sizga vizitkam. Taksi kerak bo'lsa undashasiz. Во, mana nindi женский magazin. Dünya fotoğraf düşmüşler. Kiragi razmerleri 41, 43, 45, immatomları sayıları. Min bilan bu shibarkangni. Kavayinga bilet sotau. Ey, salo. Kavayin başlamagan shani qaldi hali. 20 minut. Salo, siz bizga пригласительный deysiz hali. To'lab kirigiz. Ey, kashilib ila qolgan shu. Mukramiz endi. Ey, kiramiz. Hem 3-nji videorolik Urmet komandasi. Так, ты начала. Senin atmışağına girdim. Все, бисмилlah. Ey Allah, yaraydı главное урусмарыйды. Хаберді бит бізге күйеуіне арышыңнан. Так. Ben sana bir şey koşalarım kenara. Ne kim bu? Düşünmeye. Pişken soğan tağına lekti. Elhamdülillah. Gafur ettiniz. Eden bir yakşı kışı içinde lakayırlar uzak durmayı. Şular mı şimdi? Şulay. İşikdaşınız Ali. Nikih halife gittiniz de nikah balakay. Mine bilen nerse kaldırdınız mı? Бигрәк мәгълүсәңдә инде. Ишәк хайван түгел, бажай туган түгел дигәндәй. Belirmeli jiznege. Belki jığlap da jiberir Ali. Siz bizge bakmayınca dingizge. Koya elektimsin min. Yap yalan ayak. Oruslanım. Oş bitti mi bulgan? Rahmet. Yarar kızım, söylep jiber. Toylarını nişeге kırıp ötkärge planlaştırasız. Muani, biz duya sattırmazsız diyen idik. İyi mi Oruslanım? Türkiye'ye barabız diyen idik. Nimege sınav var? Нишек инде? Нәрсә уйлап чыгардыгыз анда тагын? Senin faterin var mı sen? Bey, ileni minnen iyisizden tipulagan yemin. Хыяллан инде. Mahmud. Bulamadım. Yerden bulmayışık mı negizge? Etti. Анын төбәкләргә фатир Onun kırılırga mı? Degizden biz işlik alır Ali. Şaklayın. Aşağı degende ayak izende bizden. Eleriz живо gına şistartıp koyuğuz ayı tәріккәләрні. Nihayet. Йөдрит күдрит, ни келәте, ни кетәге. Син шулай mı ne? Тихо, мирно, Mahmud. Зато күңеле әйбәт. Әйбәт, бик әйбәт. Etti. Min munda sizning ayrılıp koygan kızınız mı? Oruslanım. Zinhar. Бер нинди дә кыз бирмим мин сиңа. O ya dersisinde. Я думал сага. Başlandı. Kim kuydanında dun kız? Haram bit bu. Sabircan. Feride. Evet. Mahmud. Milli yaşayınız. Tek, tinişlan. Şimdi Şulay etip ikinci birim tamamlandı. Hem bu birimde indi maksimal 5 bal jiyarga bulaydı.
Әйдәгез жюри ағзаларына сөз береміз. Бірінші Дүмей командасы. Биш, дур. Алдағы Сүлті командасы. Дур, биш, дур. Һәм Үрмәт командасы. Дур, биш, дур. Хәзер инде без өченче биремгә күчәбез. Өченче бирем разминка дип атала. Монда бу биремне эшләр өчен мин 3 команданы да сәхнәгә чакырам. Рәхим итегез. Üçüncü birim. Komandаларга төрле темаларга картинкалар тәкъдим ителәчәк. Һәм ул 6 картина булырга. Әйдәгез, бер команда күчеп басыгыз әле экранның теге ягына. Экран кырына бар командада өчегез дә барып басыгыз. Чөнки заданиялар шунда булачак экранда. Монда инде хәзер сезнең алда 6 картина чиратлап күрсәтеләчәк. Командаларга төрле темаларга картинкалар күрсәтелгәч, һәр команданың бурычы 1 минут эчендә сүрәт буенча шаярту уйлап табу. Шулай карыйбыз, уйлыйбыз. Кем әзер җавап бирә торсагыз да була. Танышу сайтында отырам. Дүмәй командасы, картина, танышу сайтында отырам. Быйыл ак елы булса да түрә булып маймылланып күрсәтермен әле күрмәгәннәрне. Сүлте командасы булды. Һәм инде үрмәтләргә сүз бирәбез. Ел башынан таптыға бит шушы КВН деген нәмәләрен бөтенләй баш эшләмәй. Алдағы икенче картина игътибар белән карыйбыз экранга. Опять уку башлана. Үрмәт командасы опять уку башлана. Дүмәй командасы. Не хочу учиться, а хочу жениться. Һәм инде Сүлте командасы. Кызлар, әйдәгез, каникулны зурайтып, кайтып сыздык бер линейка бар. Алдағы 3-нче картина экранга игътибар командалар. Мясо, хочу мясо. Үрмәт командасы булды. Сүлте. Эй, Мишка, сабыр гына көтәк. Безнең сыер Машка кайтса, синең дә, минең дә тамак тук була. Дүмәй. Ике бала бишектә тирбәлә. Алдағы картина экранга игътибар.
Dömey. Ты парашютист. Точнее, benim Барсик парашютист. Sültü. Yosh yetkach men o'zimizning uramni korolevasini ayladim. Ham Urmet. Менә бит инде шул КВН дигәчтә инде прическа эшләргә булдым. Ошыймы минем прическа? Шушы булачак минем прическа КВНда. Alдағы картина. İhtibar. Обалдеть! İki antena kıştım, Wi-Fi tutmay. Sültü buldu. Dömey. Hazır men sizni süzüp o'tiram. Ham Urmet. Bizning endi tag'in shu КВН g'azlaну. Ah, banka. Alдағы картина. İhtibar. Әмма күрмим яуган параларны да, җитәкләшеп барган параларны да. Син бит миңа бүген сөям диде, кыш көнендә пешкән шиям диде. Urmet buldu. Dömey. Сегодня в белом танце кружимся. Sültü. Eydi dostum ayu bir öğrenip de sen de kıvayınga varırsın. Alдағы картина. Ekranға İhtibar. Bitti. Yagar. Rahmet. Biz iştaretli, originalny cevaplar buldu. Şulay mı? Tamamlaşırlar. Uçadı mı sizge cevapları? Şulay etip, bizning 3. konkurs buldu bitindi bu. Maksimal bal 4 bal alırga bulaydı. Birinci Dömey. 3-3-4. Sültü. 4-4-4. Urmet. 3-3-3. Әлі командаларға шаққын әзірленуге вақыт береміз. Çünkü alдағы birimizдің музыкаль өй үші еді. Әлігеше музыкаль үштәнеш. Ağaçların çizgiler,
aşık seyre yaşarlardan yine kışlar uzak şeyler uzak bağışlarım siziye kolay hükmedin yürüyen denizden yine kolay hükmedin yürüyen denizden yine. Alda bizning 4-so'nggi birim. 4-birim muzikальное домашнее задание deb ataladi. Har komanda nendida bo'lsa mini pyesa hozirlarga tegish edi. Komandalar hozir? Ham bu birim bo'yicha maksimal 5 ball yig'irga bo'ladi. Birinchi Dumay komandasi chiqish yasaydi. Rahmat etasiz. Men çempion, men oğulda tuttum, rayonda tuttum, respublikanskiyda barar için bişlik kerak dediler. Бишок уедет в Минсина. Соңғы шахмат тоже спорт. Спорт түрі дейсің ме? Неге спорт түрі болсын ол? Мына бокс ішмесің, бұл спорт түрі. Бокс? Бокс. Яра, иншалла, қызметтерім. Мен сенден чемпион ясырым. Yüzgenin bakın senin yüzün ışık seni. Şuman mı gider treniyor? Oğullarım şişmeyin. Şeva, eyle, ben senden қызметтерім boks boyunca şampiyon yasayım. Молодец. Neydi prigoruk buldu bu? Чемпион, boks boyunca чемпион. Биология кабинетine kızım deyip durum. Dur, ileri teşekkürler. Yine bir işleri de gider. Mert, gel. Neydi oğul gösatlı buldu bu? Peki, ikisi birine kutarasın sıvanı. Bire kutarasın. Жылын атыр. Нәрсешісің сен? Жылына kızı kızı. Қосқырдың нәрсе оқу? Kokla bilem, kok olga var o. Неден олға бару болсын дей? Тайсын көрсетелі. Боковой удар ол, боковой удар. Тыныштан. Мирғарым сақланға үйрен. Отkamyon değil. Yine bir güçlüyle gider. Yürüme ben sana işte. Sen ne bu? Şvantırıyla konuşlar. Sen bir beyazlık, sen şupre, sen şok. Şok. Supreme Show, Talk Show. Mine senin şampiyonluk kayılımını nasıl yaşadın? Bunu kovalayıp mine. Senin şampiyonluk kayılım.
Наверность проявится таланты, нам есть за что судьбу благодарить. Мы преданы единственной команде, без которой нам не жить. Тебе судьбу разрешить, тебе одной меня судить. Команда гордости нашей, команда, без которой нам не жить. Ondağı шығыш Сүлті командасы. Estağfurullah. Ort başınız bilen nişlep gelişsiz bunda? İsem ustadı ki, bu düzgün şu yandım olduktan şıra gitti gitti. Bırak gitsin kulağa bak başımız bilen. Ömür bakıştık gelin olamıyor aslında gittiğini. Sürüye inanmadı. Niçe uğraşıksa bu işte kaldı şu bıraktığımda. Bilense min kurmaya kaldı. Başlıyoruz musun indi? Başla söyle. Hadi baba hadi. Hürmetli genç var. Siz bu ailenizin teşekkür bugün. Gayret ediyor. İlk başında, doğuşan bağlar başında zor cevaplılığı. Ama balalar arasında nimetlerinde. Bu kıyıda bize gülüp gidebilirdi. Nikah kızı aldığından sizden soruştum. Evet. Siz ömrünüzün ahırlaşa, Şuşay Karimullah bilen birge otlarga risasınız. Zanlı insan kıyıda gidebilirdi. Kiyo, sizden soruştum. Bunlar insan. Bu kuzey bileti. Nerede bekliyor? Senin pensiyanın baba 25%'a ortalık bilen gibiydi. Edelim İslam. Bozaklar burunludan bizden bilgisi. Bozaklar olmaşkılar. Buralar midemine bitti. Şarifyanın kıvan döndüm önüne. Bırak bir kızım alayım. Bitmedi mi kırak? Nasıl diğer? Evet midem tuşka kavalar. Hadi baba yomaşa baba. Hürmetli Yeşbar, Rabiha hem Karimullah. Bugünkü günden sizni bir bilen hatın bir ihlal ederiz. İyi rahmet balakayım. Tek şu babayın yüzündeki ittim bitme alay. Eyde baba koydayım. Ulan kaçı
siz atlarda Dümeyen Allah Vanda biz kulakta varamız Vanda biz beğenme varamız Bugünleri güderlerge Eviga pirov gitammen, urmanlar şavarammen. Bir narsani qo'rqmayam, shu mezgil qazlikmen. En qo'shqani sharbetkash, quyosh totini ko'shkash. Kechkina minnalarga, dumaga baram betmen. Ah, nerede şunu qiziq? Ah, nerede şunu ana bugün toy baram. Ana bugün toy baram. Eviga pirov gitammen, urmanlar. Шушындай КВНчы кызны күргәч, мискин бүре үлгәнгә салышты.
balgıda ilerme. Demografik haline kuterir için. Oğulda gençlerin okuluna girer. Oğlumuzla yaşasın. Hurmatga so'z beramiz. Rahim etiriz. Balalarımıza demeli. Mine balalar mine şunday mine bunun şapla itirip televizor bule gittiler. Bu darık gibi yana yılga. Mine hazır şu divan kayında rahatlandırıp bizimle yaratkan seriyalarını korakmaya da şakmın indek Allah bilsa. Mine şunsı gana kızganış. Kim gelinen boktanırgan iken kurşa yürümey. Kurşa yürümey. Koya barsan da günde barsan da kapkası bikli, işe bikli. Noktanası bile. Kim gelinen boktanırgan iken. Bugün tege dispansıratsı diyen eyberden koytun. Bir günden şehirgegine oturmanıyım. Senin kafa dövümde maşina gelip topladı. Oğlu kora maşina. Tuktadı şul. Manavındıy. Oğlu kabuklar kırıp gittiler mi? Alıp kırdılar alıp kırdılar. Tege işkenceyim şey bulmadı. İyi yoklap bulmaz dedim ben yönetmerde bir de dur çekeyim. Nemi alıp bildiler o zina. Mine bit balalar. Oğlu televizor bule gittiler. Bu darık gibi yana yılga. Bu bittege kalıptağı ikram şaklı bulan. Ey şu. Benim bir de televizor bana tuşluğa şaklığına. Gülcanlar var. Bana Firuz'un koradan tassamayınca bunlar günde kora şakar verenlerinde uzun bulmaz. Dersin. Uzun. Eyle süler eyle. Dispanserizasyona bordum diysen. Nerseler kursettin, nerseler koradılar, nerseler idiler. O dispanserizasyona diyeler. Tege uzun oğul bıraşı. Kıskayıp alıp barabızda. Bu işken. Bu iken onda ateşlerin kulüpleri. Köşe üstünde köşe. Demeyleri de şunda. Sultan
pişirse kahveyi kaytarırsan mıydı? Estağfurullah. Buna olsuna rakırırsan bir yer o. Fibra, gastra, ellenemek, ıskak bir yeri. Karalışın çıkabilir tabii mısın? Ondan bana olsuna bildi bir getirip ıskarı yönettik gelin de ıskar getirdi. 10 sene memlekette tabii. Bey, bir şey okuyayım. Bu bitinin dispanserizatsiya bulmadan utilizatsiya bilgisayarımız Allah'a şükür. Ay, Sabit Cemal Kayım'da gelip durgan biter Allah'a şükür. Şu şartın meşakkatlenmesen, rasgotlanmasan da yararı. Rasgot gibi ayıp. Milana ve kiletten kilişle Yavuzlar magazinler senin isim gençlere bağlı. Bağlılar bir kalbi. Yavuzlar magazinin duratlaş demeyi bittiğinde. Utken attan aldım. Valla bağlıların kalın. Gülcemal cilkesine. Yıla yarım değil ol. Şuna basamaz bir uğraşamaz. Şuna basamaz bir uğraşamaz. Nergis Kamal'da kırgen. Yok. Ana bütün palasında bir sırat öteri kalemi yukarıda yok. Yamadan bütün başka vakitte. Başka vakitte. Başka vakitte. Neyden? Gülşaman'ın balaları olu televizyon alıp baktan diye bitti. Evet, ana bir oğlu televizyon buraya gittiler. Refatların televizyon parayı, kilo parayı, Sevimsiz, Rafife, Simbıl'ı yoldurup verirler ki toyaklar tutup, koya gitti. Buramda yürütür geldi bari, şuşla gitti. Başına para baskarması ki üfürüyor, var mı? Paramızları bok. Kokları ne olamadık kalan, İstanbul'a gidelim. Boktan alır gelmiş. Gel zaman çabuldamaydı, Sim Rafife. Listen, zukka yanıllar. Bu Ulmetski Halifa'yı bakırlar, şuşla götürüyorlar. Ulmet evi babalar, kulyanı tutmadı. Yok, öyle. Yolda ıspırtları. Beni de nasıl aramız? Evde görüp bu senlerle içe girelim. Bir zaman çabukta bu. Ama filmde topular tutar diye 10 sene mekik var. Niye? Bildiğim bilen bağlıydı mı? Evet, yaşlılar. Bu sevgiler yol bakıp matırlanıp matırlanıyor. İkrarlı televizyonda para kavuşuyor. Beytmine balalar buraya gitti, kaldırıp gittiler de o satırga çıkıp gitkeniyim. Elle birecerine bozkanmaz, kavuşu bittiler. Öyle Trabzon resim yaparak ne ele, Trabzon ele, kurşu geylerim. Para düşüge, millet kırmızın bular. Kur'an'ın sayfası, Rabbiye, varmış geylerim. Ey şunlar bir girek kaldırıcı kolay kolay. Her yaşında parayı düşmedi size. Kaldırıp bulsa, ola bir beş bulsa bulmasın.
Şulay etip bizning 4-chi birim muzikal öýüşi diýen birim tamamlandy. Hem bu zadanye boýunça endi maksimal 5 bal alırga bulaydy. Jüri a'zalary birinchi Dümey dur 5 Sulter Biş. Urmet. Dur, biş. Şulay etip, hürmetli tamaşaçılar, bizning 4 birim de yumgaklandı. Hazır indi hürmetli jüriga yumgak yasaw üçün şaqqına biz vaqt beremiz. Biz anarşı jir ming tinglap alabız. Dünyalı kullar var idi. Kulaklarını yerlerden yegit şaklar var idi. Sözlü kaval yegitlere, ardın yegitlere, şairler yegitlere, ardın yegitlere. Aşıkları yaptırattım, tükenmedim yüreğine. Alaşa taşıp gitti, sormaz girdi yüreğine. Gözü kaval yegitlere, araslan yegitlere, şairler gençlere, aldığını biz üskende üsken idik, yazmışlarga üşüdük. Yaşayıp dostlar bu dünyada bir şarkını biçtik. Sözlü kaval yegitlere, araslan yegitlere, şairler yegitlere, aldığını yegitlere.
сәхнәгә бүгенге командаларны чакырабыз. Менә алар. Дөмәй авыл советы командасы. Урмәт авылы советы командасы. Һәм Сүлте авылы советы командасы. Дулкынландыргыч вакыт, чөнки һәр команда һәм залда утырган тамашачылар нәтиҗәне көтә. Хөрмәтле жюри, сезгә сүз бирәбез. Рәхим итегез. Хайрлы киш, добрый вечер всем. Во-первых, в первую очередь от имени главы администрации района, от себя лично всех рад приветствовать. И на самом деле сегодня игра состоялась. Игра была действительно приятной, игра была задорной, как и планировалось. КВН, 3 буквы, которым уже 65 лет этой игре, всесоюзной игре, всероссийской игре, всемировой. И здорово, что у нас в районе вот такие мероприятия проходят. Здорово, что этот юмор, вот это настроение нас объединяет. Время тяжелое, и у нас с вами есть проблемы свои, есть какие-то задачи. Я тоже думал, пятница, вечер, ол жанып, үйге қайтып ұйқыларға отырға, но Дюмейға келіп, сегодня вот от души посмеялись, от души порадовались за это. Зур етіп рахмат сізге. Біріншіден зур етіп рахмат всем, кто здесь организовывал. В первую очередь спасибо хозяевам, это жителям Дюмеева, администрации Дюмейского района, районное именно сельского поселения. И екіншіден огромное спасибо всем командам. Команды достойные, команды артистичные. Сидел и думал, так и рвался на сцену, тоже хотел присоединиться. Башта суық болды, потом парай уже жылынып кеттік, уже эссыла башлады. На самом деле здесь игра была, и это здорово. Сегодня только это первая ваша встреча, это только начало, поэтому вы свои выступления должны улучшать, над собой работать, чтобы уже дальше больше инды. Узым да перед тем, как я результаты объявлю, вот свои небольшие записи, да, сборная смелых спортивных ребят, тоже находчиво, СССР. Бетында первым выступать тяжело, но выступали вы в своих стенах. Вот. Поэтому Зурта Барахмат, Хуснудинов, настоящая фамилия был. Бunda ауылда Хуснудиновлар бар мекен? Ярар. Тайсон, Хуснудинов запомнились. Шуткилар, первые в разминке берете как бы слово, да? Эйват болды. Матур, Зурта Барахмат. Дальше вторая команда у нас Сүлте. Команда Зима, Оярка, Киевс, Пима. Друз. Молодцы. Все как на подбор. Сіз миннен де ешірек, опалар, кустымясын. Но Виктору тоже понравилось качеством, вы берете, молодцы, и форма у вас единая, интересная, и подача, и артистизм, и со смыслом выступления, то есть вот в этом плане проработанное, очень все, молодцы. Третья команда выступала Урметова, Урмят Суганчылары. Бұл рушанчик была енді қазір. Урметовские ловкие, да? Чеснок, лук, болды, біз мұнда енді кімдір ловкийлар деділер. Значит, это история ваша, история. Отлично тоже выступали,
өзім қойған отметкалар бар енді. Ұлы телевизор, менің нәнейім бар, нәнейімге 92 яш. Мына шулай отырып, сөйлесіп, действительно, в свое время более дружно жили, сейчас значит, меньше общаемся, но бізге выступление, последнее выступление, да, показали настоящий театр. Диалоги, порайсын, шуна кіріп кетесің, вспоминаешь, молодцы. И ПП, пельмень, плов, әрбірді ұйартамыз, шулай көрінді біздің ПП. Көп сөйледім, поделился как есть, просто чувствую, первая игра, она всегда такая, я тоже выступал когда-то в КВН, и вы видно, что волновались, а раз волновались, значит вы переживаете за общее дело, значит вам действительно не все равно, значит вы любите это дело. Я вам желаю успехов в следующих играх, хочу, чтобы победил сильнейший, но при этом, чтобы сильнейшие были среди вас. К результатам подходя, значит, мы подвели итоги, и здорово, что у нас сегодня нет третьего места. Со второго места начну. Второе место разделили две команды с одинаковыми баллами. Это Дюмеева и Урметова. Поздравляем. А это означает, что первое место в сегодняшней игре побеждает с преувеличенным баллом команда из села Сюльтино. Рахмат. Молодцы. Рахмат жылы сүзләрегезгә. Шулай итеп, бар командаларында бүген шын күңелдән котлыйбыз. Командаларга зур рәхмәт, алар нык тырыштылар, дулкынландылар, кайгырдылар. Тамашачыларга зур итеп рәхмәт. Охшадымы сезгә бүгенге кичә? Һәм дә инде бүгенге жюри әгъзаларына рәхмәт. Энҗе Фагыйтовнага сүз бирәбез. Мен инде фырсаттан файдаланып, шушында катнашкан командаларга алда да уңышлар, каушамайчы менә бүген ничек башладыгыз, озакка чаклы ярып чыгарсыз. Сезгә һәр вакыт уңышлар теләсе килә. Шуннан авылдашлар бәләкәй генә бер белдерү әйтеп китәм. Безнең авыл биләмәсендә 27 көнне бик зур җыелыш үткәрергә торабыз. Шуңа по мере возможностей бөтенебездә җыелып килсәк, авылыбыз биләмәсендә булган нинди генә авыр мәсьәләләр, җиңел мәсьәләләр булмасын, барсында шушында сөйләшеп, бергә бер итокка чыгарырга кирәк. ППМ вопросында да, су мәсьәләсендә дә, башка вопрослар каралачак. Шуның өчен килеп барыгыз да клубны тутырып килсәгез димен. 27 көнне районнан хәтсез генә вәкилләр була. Сорауларыгызны әзерләп килегез. Больницадан да булалар, юл буенча да булалар. Нинди генә тормыш мәшәкатьләре буенча сорауларыгыз бар, аларга җаваплар алырсыз дигән өметтә калам. Пожалуйста, барыгыз да җыелып килегез. Сүземне йомгаклап әйтәсе килә. Менә тагын бер очрашу тәмамланды. Шаяртулар күп булды, уңышлы һәм бик үк түгелдер бәлки, әмма иң мөһиме барысының да кәефе яхшы. Димәк, очрашу бушка булмады. Яңа очрашуларга кадәр, кадерле дуслар, яшәсен КВН һәм ул барысына да бәйрәм бүләк итсен.